Misi, Bu. Kenalin, Mak, asisten Mamat, Mat. Hah? Mana, Pak? Ini ada urusan, Bu. Boleh. Nek, asisten Mamat, Meti. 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 Oh, asisten maksudnya apa asisten? Bengkel yang ngebantuin. Oh, yang Asisten tuh ngebantuin. yang ngebantuin. Oh, jadi yang ngebantuin. Kenek. Terus Ya. mau Mau. mau jadi kenek. Iya, Mak. Ye. Kali aja nanti maju, Mak. Emang bisa? Apa, udah lama tinggal di sini. Baru. Baru. Untuk selama-lamanya di sini. Ya, lihat situasi sih. Dia situasinya ini. Heeh. Ya, emang situasinya. Juga. Hah? Lihat Bang Mamat juga. Oh, cuma jangan diliatin. Kenapa emang? Mukanya udah gurem. Kayak bulan tanggal 30. Malam. Om, Om, kalau dia bininya udah mati empat. Gila, segala bini Tiap orang pacaran sama dia mati. Kenapa? Gitu dong. Kenapa emangnya? Kok bisa mati? Hah? Ya jangan dengerin dia. Lu asal ada perempuan aja, gue lu jelek-jelekin. Ya. Asal ada cewek, gue main. Ini. Ya saya baru lihat nih di sini. Mau selama-lamanya di sini. Ya, lihat ntar aja. Iya. Iya. Kaki sampai ke atas sudah. Siapa tadi namanya? Meti. Meti. Siapa dong? Meti. Oh, Medi. Meti. Meti. Oh, Medi. Meti. Nah, kalau main-main ke room Ke rumahnya. Main-main ke rumahnya. Boleh. Boleh. Nggak ada halangannya kan? Janda apa Arwan? Arwan kali, Arwan. Ikan kali Arwan. Hah? Bukan ikan. Aduh, manis bener ya. Manis ya? Mat. Warung nasi di mana warung nasi? Hah? Warung nasi. Warung nasi di seberang sono, kampung sono loh. Di nasi Mat, di nasi Mat. Iya. Di nasi Mat ya. Wah, bodong. Hebat. Mau dah, mau makan? Bikin 4 bungkus. 4 bungkus. Siapa? 4 bungkus. Hah? 4 bungkus pakai rendang. Empal lu suka lu apa telur? Beli dah 4 Yang bungkus. suruh siapa? Lu. No. Pak Nur, Pak Nur. Lu nggak ngapa-ngapain kan? Belepotan nih, Pak Dong, Dong. Pak Dong, Dong. Oh, bisa aja ganti nama gua Pak Dong, Dong. Belepotan dong. Ini. Mas, lu beli nasi nggak mau. Lu aja Nur. Ya. 4 bungkus, beli nasi 4 bungkus. Pakai apa aja nih? Rendang mau sukanya empal apa dendeng? Dua-duanya suka. Empal juga, dendeng juga. Rakus dia nih. Kita beli 4 bungkus. 600. Lah iya bego-bego. Bodoh amat lu. Lu dapet rendangnya cuman segini-segini. Itu mah asal-asal rendang. Duit 600 4 bungkus. Malu males Bodong. lu disuruh males lu. Ngebanggain duit. Ya Neng, ya nanti kalau tinggal di sini, ya saya mudah-mudahan dah tiap hari saya sampai kemari. Insya Allah saya pasti kesini lagi. Datang-datang ya. Iya, iya. Datang ya. Iya, iya. Iya. Mat, jadi kemana-manain, Mat. Iya. Warung. Ya. Ya. Banyak sama Oh, apa nih? Ayo. Mak, Misi, Bu. kenalin, Mak, asisten Mamat, Mat. Hah? Mana, Pak? Meti. Ini ada urusan, Bu. Boleh. Nek, asisten Mamat, Meti. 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 Oh, asisten maksudnya apa asisten? Bengkel yang ngebantuin. Oh, yang Asisten tuh ngebantuin. yang ngebantuin. Oh, jadi yang ngebantuin. Kenek. Terus Ya. mau Mau. mau jadi kenek. Iya, Mak. Ye. Kali aja nanti maju, Mak. Emang bisa? Diajarin sama Bang Mat. Ajarin. Lu eling apa kagak, Mat? Kenapa sih? Kalau orang yang pakai asisten itu laku bengkelnya. Banyak yang nambah. Bayaran juga aku, Mak, Nek. Bayarnya. Maju pasti. Is bayarnya pakai apa? Hah? Bayarnya. Apa orang kagak digaji? Oh, ini. Nggak perlu digaji. Bener. Enggak usah Bener. digaji. Loh. Nggak perlu digaji. Yang penting saya bisa kerja aja. Kerja. Emang perempuan masa kerjain beginian sih? Kan belajar sama Bang Mamat. Anak Mamat ajarin. Mana Ajarin cakep. sama Ini Bang. gurunya kan, guru Iya, deh, zaman kebongkar. sekarang sih bang perempuannya kerja apa juga nggak apa-apa yang sayang halal ya. Nah, Tapi mau ya di sini ya. Mau. Makanya dia mak. Mana cakep, Neng. Heeh. Belum masih udah sekolah ya? Udah apa namanya? Udah pre sekolah gitu. Udah. Udah, Heeh, udah lulus. Udah. Belum berkeluarga kan? Belum. Ya, ntar kalau ada lakinya kan marah-marah kemari ya mak ya. Iya, cuman di sini nanti makanannya apaan yang bingung, Mak. Ya gila. Nah, Biasa. apaan aja deh. Oh, nerimain gitu. Iya deh. Nerimain. Nerima aja. Iya, Ti, kalau gitu gue mau ke warung, Ti. Mau ke warung. Heeh. Iya deh. Beli jengkol mak. Jengkol. Heeh. Teh aja enakan ah. Jengkol enakan. Iya, doyan Neng jengkol, Neng. Orang cakep gini mah Ah, gedein jengkol. doyanin deh. Orang cakep gini gedein Sama jengkol. peda ya mak. Doyan anu peda. Enak makan jengkol sama peda. Diam ya. Ti, Mat. Ya, Hati-hati, Mat. nih Met nih, ntar. Mat jangan dikejar cemong, Mat. Orang Iya. cakep gini, Mat. Sini, Met, sini, Met. Cara ngebongkarnya udah tahu kan ya? Bentar ya, nanti gini kan ya. Yang tadi mau bilangin. Nih. Nambal juga nanti yang tadi mau Mat, bilangin. Mat, gue masih penasaran. Bener mau? Mau. Enggak, nanti ada apa-apa nih. Enggak perlu digaji. Perlu gaji. Ya, Enggak, Met. Ah, nah iya deh kalau gitu belajar deh sama Mamat ya. Iya. Siapa tahu ya. Nah, Mat, Iya, ajarin ya. ntar Mamat Siapa tahu ajarin. bengkel kita jadi rame ya, Mat ya. Iya, iya. Ya, mau masak dulu nih. Iya, Mat. Kunci dari mana, Met? Kunci 12. Ini, Oh, ini. ini bukan. Ini mah kunci 20. Oh, 20. Nah, ini kunci 20, ini 12 nih. Berapa? Tuh, 15. Emang apa? Kita jangan suka menyampurin namanya orang mengajarin anaknya. Ya biar kejam-kejamnya orang tua kan peribahasa mengatakan nih. Nggak ada namanya orang makan anak macan. Makannya di mana? Anak macan ini. Mana macan? Apa tuh? Aku buat peribahasa nggak ada sejarahnya. Macan makan anak. Ah, macan makan anaknya. Macan makan anak. Lah iya sama makan anak macan. Oh iya. Saya kira begini Pak RT. Saya bukan mencampuri urusan rumah tangga orang. Saya kesian sama si Mama. Pagi-pagi hari disiram, digebukin. Kalau emang itu bang sakit perut, kalau dia ngapa-ngapa, Siapa? si RT, si Mama bocah kayak gitu udah gabung kan, aduh. Wah. Heboh, heboh. Bisa beres selesai. Kayak ayam. Sudah, Mamat. Tuh, gua nggak sangka. Sekarang Si Mamat gue tahu, sakit, digebukin. Bukan masalah digebukinnya. Tuh, Pak RT lagi nasihatin gua. Nasihatinnya? Soal si Mamat digebukin sama mamanya, katanya gua mencampur tangan. Loh, gua bukan mencampur tangan. Mencegah, jangan sampai terjadi terlalu parah. Itu kan yang dimaksud. Ya tapi itu yang dulu itu mah. Wah, Karena si Mamat sekarang udah punya asisten. bengkelnya rame terus. Apaan? Kagak denger ya? Ke kabupaten. Mengapa kabupaten? Di kabupaten, asisten kabupaten. Si Mamat sekarang udah senang, udah punya asisten. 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 Si Mamat. Iya. Berarti di rumahnya bengkel kan dia? Di bengkel tapi sekarang mah, bengkel mau maju mau kagak nggak ada urusan. Membantu. Udah punya asisten. Bantuin di situ. Ih. Siapa? Ya Allah. Asisten. Bilangin apa? Namanya siapa namanya? Namanya lu tanya nggak namanya? Meti, Meti. Meti. Kenal nggak? Pokoknya le, canggih le. Meti nama cewek. Meti. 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 Bukan, Meti. ini mah buat laki. Meti. Meti nama cewek. Ngapa Meti? Nggak tahu gua aja nunjuk begini, emang siapa yang tahu? Meti mengapa Meti? Sekarang jadi pembantu si Mamat. Lah, kegedean bohongnya, Mbak. Kagak percaya. Emang si Meti orang jelek. Ya makanya. Dia rupanya aja ke negara kan dari ngalor, perapatan ngalor. Met, itu bukan Meti. Terus kan, lu tahu yang mana? Itu mah Eti. Eti itu. Lu bilang sama Meti, Meti aja. Meti ini mah. Sekarang begini, Pak RT. Kita belum percaya banget kalau omongan mertua saya masih dengar begitu. Tuh. Sekali-sekali kita jalan-jalan yuk. Jadi si Mamat sekarang di rumahnya ada cewek yang namanya Meti. Iya. Itu. Bagaimana pembantu di situ di bengkel. Nah, makanya. Asistennya. Iya. Ngerti. Heeh. Bantuin rumah Mamat. Dah jadi kayak orang sekolah kayak nggak belajar ya. Sekarang mah kita kudu malu sama dia. Eh bebas ya. Siapa? Janda perawan. Perawan. Udah punya cetrek belum? Perawan sampai.